Mohon maaf karena kami tidak bisa berbahasa Batak. Ya, makasih, Bapak. Makasih. Kami bawakan dari sini dengan bahasa Indonesia saja. Ya, terima kasih. Yang kami hormati dongan tubu kami, Sihaloho, Sinaga, Situngkir, Purba, dan yang kami hormati keluarga besar Manihuruk. Walaupun kita dalam keadaan berduka seperti ini, kita masih dapat mengucap syukur kehadirat Tuhan karena kita rasakan begitu besar kasih-Nya mencintai kita, di mana pada akhir kehidupan daripada Ito Boru Sinaga, yang telah kembali kepada Tuhan di Batam. Tapi ini kan kasih Tuhan yang begitu besar, dapat dibawa ke Pondok Pasogit ini dan kita berkumpul bersama untuk saling meneguhkan satu dengan yang lain dalam suasana duka sepeninggal Ito Boru Sinaga, Ompung Prema Boru. Jadi di sini kami daripada hulahula naposo Barus, sebenarnya Barus itu banyak di Medan, tapi sampai saat ini kamilah yang dapat mewakili. Maka kepada ende kami Manihuruk, kami mohon maaf. Dan kiranya harapan kami sepeninggal Ito ini nantinya anak sada boru, harapan kami janganlah nanti ketahuan orang tua kita tidak di rumah lagi, sehingga satu dengan yang lainnya tidak merasa saling membutuhkan. Kami sebagai orang tua mengharapkan, walaupun Lae Manihuruk dan Ito Boru Sinaga telah meninggalkan kita, tapi ada pomparan yang ditinggalkan di rumah, anak parumaen, boru dan cucu-cucunya. Yang saya dengar tadi, anaknya ada empat, boru satu, cucunya ada 14. Kiranya semuanya dari kami Manihuruk dapat menunjukkan apa yang diharapkan daripada Ito ini. Kiranya generasinya memperlihatkan bagaimana Ito dan Lae Manihuruk membesarkan anak-anaknya. Tentunya punya harapan anaknya ke depan dapat memperlihatkan kebaikan dalam kehidupan ini. Demikian juga kami dari hulahula naposo Barus mengucapkan banyak terima kasih kepada seluruh warga yang ada di kampung ini yang telah ikut mendukung bere kami dalam melakukan upacara penguburan Ito Boru Sinaga yang telah bersusah payah dan tidak ada capeknya terus menggiring kami, menggiring anak-anak kami Manihuruk semuanya dapat melakukan acara ini dengan baik. khusus kepada Ito yang berada di tempat ini. Kami mengucapkan banyak terima kasih yang telah bersusah payah membimbing anak-anak Ito Manihuruk semuanya, agar kiranya pengebumian Ito boru Sinaga ini dapat berjalan dengan baik. Harapan kami dari hulahula naposo, kiranya Manihuruk dari tiga Kurasalae, yang satu di Dolok Sinombah, satu di sini, satu Ompung Bremadoli. Saya lihat pada hari ini dapat hadir, saling mendukung, saling menghargai. Kiranya jangan hal ini terjadi dalam suasana seperti ini. Tapi ke depan, marilah kita saling menghargai, saling menghormati, saling mengasihi, dan saling menyayangi. Itu harapan kami daripada hulahula naposo Barus. Jadi, dalam kehadiran kami pada hari ini mungkin tidak seperti diharapkan oleh para keluarga, tapi mungkin kami juga kurang memahami bagaimana sebenarnya aturan daripada adat istiadat Toba di kampung ini. Dan namun demikian, kami juga mencoba untuk mengikuti bagaimana baiknya upacara adat Toba pada hari ini. Makanya kami juga tadinya membawa ulos yang akan kami sampaikan kepada diri kami, Manihuruk yang empat dan boru. Demikian juga kepada Ito yang di rumah ini, kami mau sampaikan juga ulos. Dan juga kepada diri kami yang kami lihat juga mendukung Bapak Prema sekeluarga, diri kami Juli. Itu harapan kami nanti, kiranya apa yang dapat kami sampaikan nanti dapat berkenan di hati dan dapat diterima dengan baik. Jadi saya rasa saya pun tak dapat berbicara panjang lebar pada sore hari ini. Demikian saja, dan kami ucapkan terima kasih dan Tuhan memberkati kita sekalian. Amin. Jadi, kami minta kepada bela kami, Bapak Prema, Fidelis, Darman, dan peninggal Ito boru Sinaga. Kalian tetap sehat, sehat, semakin sehat. Dan Tuhan selalu menyertai. Nah, jadi kepada ompung kami, Pahompu Panggalan, Prema, sehat dalam pekerjaan di perantauan, semakin sukses. Tuhan Yesus memberkati. Demikian juga pada diri kami, Fidelis. Ya, kami mau sampaikan ulos ini, kiranya walaupun berada di perantauan, tapi tetap Tuhan menyertai, sehat-sehat kalian di sana beserta pahompu semua. Ya. Jadi, molo ni satu itu pasu-pasu i, kembali ma hita tu tempat. Molo ni satu itu pasu-pasu i, silakan. Iya. Horas, horas ma di hamu. Di hita sude. Itu yang di jauh ini mana ya? Ada? Oh, John, John, John. Oh, Juli, ya. Jadi demikian saja yang dapat kami sampaikan. Jadi di hamu amangboru nami, luluan bolon, luluan na saur matua di partuaon ni namboru nami na gabe on. Ro do hami hulahula naposo, hulahula marga Purba. Jadi ala adong do huboan hami songon i na marlundu, parjolo ma jolo nian amangboru, pasahat hami ate amangboru. Di hamu boru nami, jaka bangso, gabe ulang tahun. Hamu boru. Oh, lu apa, apa, apa? Tu na marudut muse amangboru. Ala adong do huboan hami songon ulos sitorop rambu. Songon na laos sipasahaton nami songon tu hamuna angka amangboru nami. Songon nidok situatua do amangboru, sada silompa gadong, dua silompa puli. Molo pe tung sada hasahatan ni ulos na boi tarpasahat hami sian hulahula naposo marga Purba, sude do hamu dapotan uli. Songon partording ni ulos amangboru na boi sipasahaton nami, anakna opat, ris ma nasida sada be, sada ma annon tu boru. Asa boi annon aturan ni amangboru. Tu pahompu panggoaran sada. Parpunguan ma muse tu pahompu anak sada. Parpunguan tu pahompu boru sada. Baru muse amangboru tu haha ni amangboru nami na hian na marhahamaranggi sada. Sada ma muse tu ibotona. Sada ma annon hamuna tu panuturi, bagak do ulaon on dibereng hami, sada ma hamu tu parsinabung. Alai adong pangidoan nami amangboru. Parpudi ma annon iboto nami dohot bere nami. Na tolu nai ma parjolo hupasahat hami. Alai molo iboto nami, parpudi ma annon, songon i ma pangidoan nami. Atur hamu ma amangboru asa hupinta hami. Ro ma nasida disi. Hami mangidohon do tu amanta pande. Amangboru. Amang pande nami. Na laho pasahathon ulos hami tu raja ni pamoruon nami on. Tangkas do banda amang arang-arang dairi. Nga hubereng selama on boha pengurusanmu tu namboru i. Jadi nga las be roha, nga sonang be namboru i. Jadi na paling penting sada hamu di pudi-pudi ari on do na penting. Molo namboru i nga las rohana. Jadi sai sehat-sehat ma hamuna. Martangiang ma hita sude, sude pomparan ni namboru nami. Martangiang hita sude asa diterima namboru na hita holongi on, na saur matua on di siamun ni Tuhan i. Dohot sude pomparanna hatop tarapul, diberkati Tuhan, panjang umur, sehat-sehat semua. Dan nanti acaranya, penguburannya berjalan lancar semua, tidak ada yang menghambati. Nanti juga lae, boto, bere kami, semua keluarga kembali lagi ke perantauan, ke tempat di mana mencari nafkah, diberkati Tuhan, sehat-sehat semua tanpa kurang apapun. Jadi lae, boto, adong do hami boan ulos sitorop rambu, sipelas daging. Jadi las ma rohamuna manjalo ulos nami on, hulahulamuna on. Tor hatop ma hamu tarapul. Da lae da, da boto da. Nah, songon i ma na boi pasahat. Jadi amang pargual pargonsi, baen hamu jo musik na hombar tu ulaon sadari on. Mauliate. Untuk bereku yang empat, semua harus berpisah. Kalau ada pertemuan, pasti berpisah. Jadi, dia sudah bertemu dengan ompung udah lama, mulai dari kecil sudah dimemei ompung. Itulah pertemuan kalian, itulah bahagianya. Sekarang kalian berpisah. Itu pun berpisah hanya daging. Kalau tondi, yakinlah, percayalah, ompung selalu mengaramoti kalian. Ya. Jadi, tidak ada gunanya terus bersedih. Sampai sinilah sedihnya. Dari sini ke atas, berbahagialah. Ompung di sisi kanannya. Kalian sehat-sehat, sekolah kalian lancar, dapat yang sininta ni roha kalian, tercapai cita-cita. Jadi, kalian pun jangan ada melawan mama, bapak. Dos rohamuna, sehat-sehat, panjang umur. Mauliate. Amang pargonsi, baen hamu jo musik na hombar tu ulaon. Debata ma na mangoli. Sian hami hulahula naposo marga Purba, tongtong dohonon nami songon nisidok situatua, asa sibulung ni bulung, sibulung ni bintatar, sai ma antong angka na lungun i sian hamu, ro ma olat ni on angka na jagar. Tingkian on pe amangboru, pasahat hami tu hamu. Mauliate. Jadi di hita pe, ise ma hita mangampu. Kalau ni Ui, tandok ma nang, tandok ma tu huta nami on, mangulosi hami di acara pardantunan ni omak nami. Jadi, sai sehat-sehat ma hita sude. Jadi mulak pe hamu na sian on tu ingananmuna, jadi selamat-selamat. Oma, apa sian au, panambai ma sian adingku. Mauliate ma di Tuhan, ala na asi dohot rohana, dilehon do tingki tu hita, hamu simatua nami, hami helamuna dohot borumuna, boi pajumpang di ulaon saur matua ni omak nami. Hami helamuna mandok mauliate situtu, ala na dipatarida hamu holongmuna tu hela nami manang tu borumuna di ulaon saur matua sadari on. Pangidoan nami tu Tuhan, sai gabe ma, sai jadi ma sude angka pasupasu tangiang naung dipasahat hamu tu hami helamuna, borumuna, suang songon i di angka pahompumuna. Jadi, di sude pasupasu i ndang tarbalos hami. Alai yakin do hami, Tuhan ma na mambalos sude di angka holongmuna na dipasahat hamu tu hami, i ma helamuna, borumuna, dohot sude angka pahompumuna. Di sudena i hupasahat hami sahali nai mauliate. Amang pande nami, sude do mamboto hamu na malok. So dipangido hami pe na diboto hamu. Alai sahali on hurasa ndang diboto hamu. Diboto hamu do? Alai asa sangap hami, suang songon i simatua hami, baen hamu ma arang-arang dairi i. Asa disomba hami. Pasahat ma tu hulahulanta Purba. Jadi pasahat ma na opat tusi tu na sada do nasida, Barus dohot Purba, alai Purba ma na panutan ni nasida, Barus ma panutan ni Purba, pasahat ma tu Barus. Iya. Jadi, suang songon i do di hamu angka tulang nami, ate adong angka rombongan na nibuatonmu. Na sian Barus dohot Purba. Dohot rombongan nasida tulang. Berarti hamu ma dohot rombongan. Adong do? Ise na, ise. Soalnya udah semua rohmu. Ya, mauliate. Jadi, di hita lengkap tutur, tu hamu amparan nami Barus. Barus. Pinta hamu ma gondangta. Amang pande nami. Di hata ni situatua, ente nahu mual tio, pinahan tu pangohatan. Baen damang ma sitiotio, las padomu ma tu hasahatan.